keu sarong jaroe gaki pai, jeuet 10 thon. 5 thon warga 10 kan. Ha, Lhokseumawe peue Aceh Utara, Pidie Jaya, di Pidie mandum lah lam kalon kan. Nyan kon peumimpin hai Teungku meutuah, nyan peunguasa zalim. Munafék. Peue lôn neukheun. Na nyang beungéh, cit dah, nyang tatanyong. Peue tujuan kah jeuet keu bupati Jawa? Dasar huköm jih peue? Huköm Islam peue Pancasila? Meunyoe Pancasila, berarti kah bijéh lamiet, dua goe lamiet. Óh lheueh nyan, ka peuhaleue darah bansa Aceh demi keupeuntengan eumpeuen takue dan pribadi keuh, dan keuluwarga keuh, keulompok keuh, dan demi keupeuntengan peunjajah. Soe peugah peumimpin? Peue makna peumimpin ilée? Nyan teubiet lam babah awak peujuang kadang. Heh? Na nyang bahai lom meunoe lôn deungoe. Peue tabahai lom nyang lagée ureuëng peuteupat tumblée lam blang, lagée tapeuteupat cangguek lam blang, lagée tapeuteupat keuraleueb lam rumoh. Peue tapeuteupat keuraleueb? Cok Baygon semprot. Teujing han keuraleueb nyan nyang keunong Baygon. Nampak? Hah? Ka tateupeue tikoh lam rumoh. Bék na proh, bék na picrok, meuantom ngon pintoe. Pasang pak tikoh nyan. Ataupun bi tuba tikoh nyan nyang teugageue nyan. Nampak? Inong arat cikok haba-haba, dia tapeugah haba mantong diulang-ulang. Peue tapeuteupat bijéh-bijéh hana jeulaih. Seakan-akan udeb jih hana maté lé. Kan nyang ka abéh meu-éh-éh idum nyan. Karena ipiep darah bansa Aceh, ipeuhaleue darah bansa Aceh. Hana yum inong janda prang dum. Yum aneuk yatim. Na beudôh ceurapée-ceurapée nyang laén nyang mija krông meulimbot-limbot nyan, syaitan nyang beurjubah nyang mija krông nyan, nyang jak sikula nyang sôk jaket. Peue jai kheun peue? Bak mai kon tayue jah nyan. Esok jai wan treumato sang ka manggong ka hebat that. Padahai utai asai lom lé. Nyoe sengaja lôn peugah haba kreueh ureuëng droe, sabab bacut-bacut nyoe nyan ka ikhlas. Beureukan slow, slow. Na tong lagée bot bak kuala jih kai thep, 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 paih habéh kuala kai teugon gai aju. Nyoe ka tateugon gai bacut. Kadang dia ka meusok, watée sok peurahô, watée sok kapai ben teugon gai, karena populer jih nyan, peue nyan, populer bahasa Inggris. Peue nyan kipah nyang yub nyan. Bahasa Inggris nyan populer jih. So, Teungku Hoi, peue nan di bahasa tanyoe? Nyang ka sok-sok. Nyan ureuëng-ureuëng sok-sok bak binéh laôt. Beureukai peue ureuëng jih, peue ureuëng, ipeugah roe, jeuet gulong kapai. Jadi ombak-ombak nyang jeuet gulong kapai bak teungoh laôt, uroe nyoe ka jeuet keuriyeuk, ka gila-gila lé anémia hana yum lé. Jadi gelombang-gelombang perjuangan nyang jeuet gulong kapai uroe nyoe bék sempat jeuet keuriyeuk keudua goe. Atau keu lhée goe meunyoe tacok dari sejarah Abu Dobre. Tanyoe jeuet tagulong kapai, jeuet tagoyang kapai, walaupun kapai roro, kapai kontainer, kapai nyoe, kapai jih, sampai kapai passenger. Nampak? Nyan wali nyang geupeugét geulumbang, keukuatan teubeusa di laôt nyan untuk geugoyang sipa-i nyan. Uroe nyoe ka jeuet keuriyeuk gila-gila lé aneuk miet. Nyoe kheun basa gata, barokon tikoh. Bukon barokon mie picrok tikoh, uroe nyoe mie nyan ka jeuet keu tikoh. Hana yum nyan. Lôn na lôn kalon bijéh-bijéh Aceh nyan di puruh-puruh droe bak acara Lamiet Belanda Jakarta. Ha, kana ieu nan na presiden, na DPR. Bangga kali, sôk bajée baték lé ceurapée nyan. Ha, woe gampông nyan dipeududa lom, na nyang bijéh ulée balang atawa bijéh biasa. Ha, lôn kalon bak TikTok. Ha, na nyang ka duek peuet goe periode, lhée goe periode DPR RI. Peugah-peugah droe lom Forbes, forum bersama antara DPD ngon DPR RI. Padahai ngon kaméng Jawa. Ha? Keureuja tan sapeue tan, peubloe libeueng-libeueng di Aceh, pat na nyang na tanoh di Aceh hana soe po lé HPH nyan, pih kheun HGU, hak guna usaha. Ha, dikeureuja saban ngon nyang na stempel, iji nyang keu tiep uroe dari hotel ke hotel, peubloe libeueng Aceh, peubloe tanoh Aceh. Trok bak tiang listrik peubloe. Meunan keuh keujam manusia nyan. Jadi poin jih, perjuangan di Aceh hana istilah toleransi ngon penjajah dan antek jih. Poin jih geutanyoe na ideologi dasar Islam nyan nyang taperjuangkan di geutanyoe. Selama dasar Islam nyan taperjuangkan, geutanyoe na riza daripada Allah, na izin daripada Allah, na izin hukum internasional, konvenan PBB, resolusi PBB, Konvensi Geneva, dan hukum humaniter. Hana peue ya. Hana jitudoh macam-macam geutanyoe. Geutanyoe warga negara internasional Aceh nyan. Bukti jih mandum bangsa Aceh na meusaboh donya uroe nyoe. Peue jih kureueng, kecuali ureuëng Aceh nyang lam utak, nyang lampôh kupi, nyang mita lampôh kupi u luwa nanggroe bang ka lheueh ijak ngon darah bangsa Aceh, lam utak, lampôh kupi nyan ngon payah tarah utak cit. Salah-salah hana jiwoe teungoh. Ha, payah tapeugét identifikasi cit. Ha, nyoe payah tapeugah keu ureuëng luwa bacut. Nyang jak-jak ngon darah bangsa Aceh, meunyoe lam utak, lampôh kupi, lampôh kupi nyan payah cok balek treuk. Nyan ata nanggroe. Sabab ijak baroe jih ngon darah bangsa Aceh. Ikeureuja dipeugét peujuangan hana sapeue tan. Dijak peucot-cot boh deh, ma aneuk deh, teubi aneuk inan. Oleh nyan watée ka jeuet keu aneuk hana ipeugah lé Aceh Merdeka, pengajian rata teumpat. Di Norway na pengajian Aceh, di Denmark, di teumpat Teungku Anis tinggai, di pat lom. Di Sweden cit ka ma aneuk cucoe padum boh keuturonan. Di Belanda, teumpat tinggai, di Amerika, di Kanada, di benua Australia, di New Zealand, pat lom. Timur Tengah pulang di Malaya. Ha? Nyan di Malaya nyan ka lagée gadoh-gadoh ureuëng. Ha? Hana taturi teuh nyang asli tempe, teuh asli, peue kheun pliek, depu-depu dong ka meujampu-jampu. Ha, poin jih, cara tapeugét identifikasi nyan, ya harus dengan perjuangan, dengan nilai-nilai perjuangan. Nilai perjuangan nyan deuh jih ketika beleh host nyoe mantong na watée. Mantong, mantong. Sabai lôn nyan lôn peugah haba nyan, di malam meungoh lôn peugah. Ha? Péh laju, péh laju. Oh, jadi inoe peulom na umpan na Mister Putin, muphom that nyang kiban geukelola. Karena Putin berasal dari badan intelijen jih, jeuet keu presiden, dari jameun Uni Soviet, uroe nyoe jih berkuasa penuh, jeuet keu presiden Rusia, jih latar belakang jih dari badan intelijen. Ha, dari KGB kemudian. Nyan nyoe Mossad, nyan badan intelijen Israel, namanya CIA, Central Information Intelligence Amerika, ikheun CIA. Meunyoe sipa-i bin, ha, bangsat Israel, laknatullah lom. Jadi, poin jih uroe nyoe, ureuëng Aceh nyan peureulée taidentifikasi. Meunyoe hana taidentifikasi, karena uroe nyoe rata-rata di Aceh nyan, partai lokal, partai nasional bijéh Aceh nyan dipeubloe peujuangan, dipeubloe gamba wali demi keupeuntengan peuntakue jih. Meunyoe nyang di luwa, lam utak lampôh kupi, lampôh kupi, lampôh sawét, lampôh sawét, bang kana péng bloe meuh. Hana deh cerita Aceh Merdeka, payah tapeugah identifikasi teungoh. Tapi tanyoe bék teukeujot. Nyan hak peujuang. Sama nyang peuteuntée Aceh nyan peujuang, kon hana ureuëng laén. Beurangkasoe mantong jeuet. Meunan ilée, teutap seumangat dari istiqamah, wajéb tapeuteuntée droe teuh, wajéb tapeukeumah droe teuh, sigohlom dipeukeumah lé musoh. Meunan ilée. Teutap seumangat dari istiqamah, wajéb tapeukeumah droe teuh sigohlom dipeukeumah lé musoh. Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah, Mister Putin, lôn pulang bak droeneuh keulai. Gét, alhamdulillah. Jadi, meunoe nyoe tadiskusi kan, tabi watée 10-10 minét sapo jeuet keu saboh-saboh kandidat. Ya, meunyoe setuju 10-10 minét sapo tabi watée keupada kandidat-kandidat nyoe dalam nyoe, supaya ngat jeuet tadeungoe, ngat jeuet ta, peue nan neukheun, taamati, taanalisa tieb-tieb ucapan, tieb-tieb pandangan, supaya ho teurarah diskusi geutanyoe. Jadi, taci peugét saboh diskusi nyang leubeh efisien, supaya geutanyoe beutateumeung saboh titik temu dalam peujuangan nyoe. Jadi, pat tameulai, kiban tapeubuet, pajan tapeubuet, ngon soe tamupakat. Ngat tateumeung saboh keusepakatan tieb-tieb diskusi, supaya ngat na manfaat sikureueng-kureueng jih ék seulamat generasi bansa Aceh untuk masa ukeue. Kiban na seupeutapat Teungku, tabi watée 10-10 minét sapo untuk luah peurasaan dan curhat di dalamnya, baik nyang ka duda maupun Nyang ka jomblo, tabi watèe 10 minèt sapo. Jeuet lagèe nyan. Jeuet, jeuet, jeuet. Soe meulayeue telepon? Droeneuh ju phon. Gèt. Assalamualaikum Teungku warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Jadi perbincangan geutanyoe malam nyoe adalah nyang khusus ilèe di masalah Aceh. Di luwa konteks Indonesia, karena Indonesia nyan ka lheueh tarasa, ka lheueh taalami thon nyoe ka 80 thon dalam Indonesia. Seubeuna jih Aceh nyoe saboh nanggroe nyang jicok lé Indonesia tanpa melalui declaration of war, tanpa menyata prang, tanpa diprang, tanpa sapeue-sapeue, cuman jipeuroh bansa Aceh dalam Indonesia. Jadi mungkin masa ureueng chik geutanyoe leumoh peumikiran, han sanggob geuseumike karena bah lheueh geulawan Belanda. Maka jinoe taci seumike sama-sama pat-pat mantong nyang tinggai bansa Aceh sidroe sapat. Nyang ék seumike, nyang tem seumike, supaya taseumike kali nyoe beuteurarah khusus tafokus peumikiran untuk Aceh. Karena Aceh nyan lôn kalon secara geografi saboh teumpat nyang cukup strategik di dalam dunia internasional, terutama sekali dalam laluan perdagangan di Selat Melaka. Kemudian Aceh nyan saboh teumpat nyang paleng strategik nyang teudong di khatulistiwa dan saboh teumpat nyang paleng meugah di Nusantara bak saboh masa nyang ka u likot. Jadi uroe nyoe geutanyoe pakon berpaling kepada tradisi karena ada minat nyang leubeh modernisasi untuk tapeugét Aceh nyan beusempurna teudong bak jaroe bansa Aceh dan bansa Aceh nyoe beubèk udeb di miyueb undang-undang saboh neugara laén nyang hana taturi sari nyang leubeh muda daripada nanggroe geutanyoe Aceh jameun. Maka lé sabab nyan, peue nyang teujadi di Indonesia bèk lé taseumike lé geutanyoe, dan peue nyang teungoh jipeugét lé Aceh inoe bèk that jeuet keu banci reutam teuh. Teuma toh cit nyan adalah sebagai pandangan, sebagai patokan, sebagai perbandingan. Namun nyang paleng peunteng keupada bansa Aceh uroe nyoe, berdasarkan proklamasi Aceh Merdeka bak 4 Desember 1976 di bumoe Aceh, nyang geupeulaku lé ureueng chik bansa Aceh, yaitu Teungku Hasan Tiro. Kemudian beliau ka neuwoe bak Allah, ka almarhum. Jadi jinoe nyang na tinggai sidroe dua bansa Aceh nyang na nawaitu nyang tem meurunoe ideologi Aceh Merdeka. Jadi taci saban-saban taaplikasi peumikiran supaya peujuangan beujalan keumbali. Peumimpin dalam peujuangan jeuet maté, teutapi peujuangan han jeuet maté. Ya, jadi geutanyoe saban-saban taseumike inoe, na ka meugrak peujuangan nyang geulakukan lé Teungku Hasan Tiro. Walaupun nyang ramé ureueng teupeue bansa Aceh teupeue masalah MoU Helsinki, teutapi MoU Helsinki nyan kon saboh peurdamaian, kon saboh peurjanjian, cuman saboh peursepahaman nyang seupakat untuk menyelesaikan masalah Aceh karena teujadi tsunami. Maka lé sabab nyan kon deungon na MoU Helsinki nyan bansa Aceh han jeuet lé meugrak, kon deungon na MoU Helsinki nyan bansa Aceh han jeuet geutuntot merdeka. Karena merdeka atau hana merdeka saboh nanggroe Aceh nyan sangat bergantung bak bansa Aceh di luwa dan di dalam nanggroe. Meuseu jinoe ka geutanyoe teupeue di luwa nanggroe ka na takheun sidroe bansa Aceh, aneuk Teungku Abdullah Krueng ataupun Teungku Fajri Krueng, ka mampu geujak geutampil bak dunia internasional, teutapi meunyoe ureueng Aceh mantong larot dalam Republik Indonesia hana makna sapeue-sapeue cit. Teuma seuleubeh jih meumihak keupada peujuangan bansa geutanyoe. Nyang peurtama di Aceh nyan na dilakukan neukheun pernyataan prang, nyang keudua penyiksaan manusia, nyang keulhèe peulanggaran HAM, nyang keupeuet teumasok peurjanjian MoU Helsinki nyan hana teulaksana. Maka lé sabab nyan lôn rasa taci sama-sama seumike bahwa